Амҽыша аҽны ашьыжь инаркны ақәа шауазгьы, еидкыланы уи аныҳәа иаԥырхагамхеит. Араион ақыҭақәа зегьы, Афон Ҿыц ақалақь аимпровизациа зызуз рашҭақәа асасцәа рыдкылара рҽазыҟарҵон. Ажәаҟны ишырҳәо еиԥш, уи иалахәын хәыҷи дуи. Абра ауаа иаҳзааиуа ҽаанбзиала инеиуа аизҳара рыманы Анцәа иҟаиҵааит, ҳазегь ҳаидымкәа, ҳаиԥхамкәа Анцәа иҳәа, ҽаанбзиала Анцәа инеишьҭааит. Аныҳәа ашҟа имҩахыҵит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа, Жәлар Реизара адепутатцәа, аҳәынҭқарра анапхгара рхаҭарнакцәа. Имҩаԥган аҽыҩҷкәынцәа рпарад. Шәыдысныҳәалоит иахьатәи аныҳәа, аџьабаа збаз, ауарақәа ҭазгалаз, хаала ишәфо, аҭагылазаашьа бзиа шәаԥхьаҟа аԥеиԥшны исеиҭеиҭәаат, шәаԥхьаҟа идоуп даараӡа, идоуп. Араион ақыҭақәа зегьы рҟнытә абрахь иааиуаз бзиала шәаабеит ҳәа ирԥылон аныҳәа аԥшәмацәа Алхаа. Ҭагаланс ҳҭагылоуп. Шәара ҭазгалахьоу рацәоуп, иҭазымгалазгьы иҵегь ԥыҭҩык ыҟоуп. Ҳаамышьҭахь игылоугьы убри иҵегь иԥшӡаны иныҟәгаратәы азҳара гәырӷьа ҳазшаз иҟаиҵааит. Еицырдыруа аԥсуа ҵарауаҩ, аетнограф Иури Гәдис-иԥа Аргәын иинициативала еиҿкааз аныҳәа Лыхнашҭа иахьа 40 шықәса ахыҵит. А 40 шықәса ахыҵра иазкны ажәлар абраҟа иааиз зегьы аныҳәа згәарҭоит, аныҳәа урада хьаа рымамкәа Анцәа иҟаиҵаа. Еизаз аныҳәа рыдырныҳәалеит Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Геннади Ҭарба, Гәдоуҭа араион ахада Валери Аҩӡба. Абра 21 қыҭа Гәдоуҭа араион еиҿкаау рызегьы, ҩнаҭаҵәҟьаӡа, шҭаҵәҟьаӡа рызегьы рцәыргақәҵақәа абраҟа иҟоуп. Исасны иаҳҭоуп абас ҳашьцәа абазақәа Черкессктә ақалақь аҟынтә. Ҽаанбзиала шәнааит ҳәа шәасҳәарц азин сышәҭ. Гәдоуҭа араион арҿиаратә коллективқәа еизаз рҟазара дырбеит. Имҩаԥган аԥсуаа рмилаҭ хәмарра аимҿакьачараз аицлабрақәа. Уи аиҭиара ахысхырҭаҿ дыҟоуп ажурналист Адгәыр Гәымба. Анаҩс Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада дымҩахыҵит абраҟа иҟаз агәараҭа хәыҷқәа рахь. Раԥхьа иара днеит сынтәа ҩынтәны ари аныҳәа иалахәу ҳашьцәа абазақәа рашҭахь. Уаҟа рчеиџьыка агьама ибеит. Аԥсуақәа Аԥсны иҭәу снашәаиҳәаҳәеит, ари Лыхнашҭа агәырӷьара мшы иакәшауала снашәаиҳәаҳәеит, абзиарақәа шәымазт, адаҳәрақәа шәымазт, ҳаазшаз ианакәызлакгьы хаирла, гәырӷьақәыла ҳаҿаиршәат, абазақәа ианакәызлакгьы ишәыцп. Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа днеит иара убас аныҳәа иалахәыз зегьы рашҭақәа рахь. Анхацәа рчеиџьыка рнапы иқәыргылан ирԥылон Аԥсны анапхгара рхаҭарнакцәеи аныҳәа иаҭааз асасцәеи. Иахьа агәырӷьара иамшуп, ҽаанбзиала ҳмилаҭ Анцәа инеишьҭаат, ҳмилаҭ гәырӷьаат, ҳмилаҭ шьаат, агәырӷьара иҳамоу нагӡараат, ҳҭынчра нагӡахаат, ҳабызшәа мыӡаат, ҳаҟазшьа мыӡаат, абри ишырҳәо еиԥш, аҵас бзиақәа иҳамоу ҳазшаз сиҳәоит, Анцәа иаҳцәумыӡын. Ҳара иахьа аҿар иҳаҵагыланы иааиуа абри дырбароуп. Аԥсуара, аҟазшьа, ауаҩшьа, са издыруам, абри зегьы ҵасуп. Амилаҭ аҵас, иҵасым ҳәа аԥсуа изиҳәоз аԥсуа иитәым акәын. Абри иҵасны ҳара иҳамоу зегьы ҳҿар идҳарбароуп, ахәыҷқәа идҳарбароуп, еиҵаҳааӡароуп. Аныҳәа рхы аладырхәт Гәдоуҭа араион аерманцәа ахьынхо ақыҭақәа рхаҭарнакцәагьы. Все народы участвуют, все народы, все национальности, живущие в Абхазии, даже гости наши из России, много гостей приходят, заходят, интересуются нашими абхазскими обычаями, как делалось. Вот видят и армянское есть здесь, и всё хорошее. Это маленькой прекрасной стране столько души, что невозможно вот словами говорить, сколько это всего хорошего. Надо всегда ценить наше хорошее. Аныҳәа амҩаԥысшьаз игәаанагара ҳаиҳәеит Аԥсны абыргцәа рхеилак аиҳабы Аполлон Думаа. Шықәс 40 ҵуеит абра саауеижьҭеи, ақыҭеи араиони аиҳабыс саныҟаз аахыс. Ари ҭоурых қыҭа, аԥсуа қыҭа, абызшәа, аҭоурых еиқәзырхо, абри даараӡа ибзианы еиҿкааны иҟан. Амшгьы уамак ибзиамызт, аха егьа ус иаҟазаргьы, сарыкәыхшоуп, ажәлар зегьы иргәаԥханы асала имҩаԥысит. Ашьыжь ақәоура шыҟазгьы, шьыбжьон агәазы амш каххаа еилгеит. Аныҳәа иалахәызгьы рхы-ргәы алаҟаны, ҽаанбзиала ҳәа еибыҳәо, рыҩныҟақәа рахь ихынҳәит. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.